Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws na, peb yuav saib nyuj sib nraus nyob rau peb lub nroog Tshav Tshiab nyob rau moos Noom Hej na, cov me phooj ywg sawv daws saib seb nyuj no cas, khub me nyuj no yog ib khub nyuj uas txawj kawg nkaus na. Nej nrog kuv saib seb nws ho yuav nraus zoo li cas na. Txhob nti yawg, txhob nti, txhob nti, txhob nti yawg. Sib nraus lub saib kawg nkaus na. Sib nraus lub saib kawg nkaus na, cov me phooj ywg sawv daws. Lom zem tiag tiag li na. Saib seb nyob rau lub cas na, ntsim li lom zem thiab nraus lub saib kawg nkaus li na, cov me phooj ywg sawv daws, kuv mam rub kom ze los zog los rau nej saib na yom. Thaij xov tooj xwb ces 20.5 co na, nej txhob xav li cas cov me phooj ywg sawv daws. Tus no yog Meej Txwm ntiav ntawm Nyiaj Neeb Nkauj nyob rau lub zos Plhu Koob Muas na, tus ntas sab pem toj no. Tus npub tais no yog tus tuaj sab Xeev Thaij tuaj thiab na. Cov tus nyuj nyiam ntau tshaj plaws. Tus nyuj kub ntas no yog tus tau nrau lawm, tus tshaj plaws tus sij hawm no tus kub ntas nrau lawm, ua tsis tau li lawm thiab. Txhob nti yam, koj los poom kuv thiab los tsis cia kev li. Sib nraus rau saib kawg nkaus na, cov me phooj ywg sawv daws. Txhob nti yam. Hais los nej ho mloog lus thiab, kuv tus los yog xav xom, peb ho hlub thiab. Txhob nti kuv. Cov neeg muaj ntsis nti na, cov phooj ywg sawv daws, cov neeg muaj ntsis nti txhob xav li cas na, pom tsis tshua khav los txhob xav li cas, vim hais tias koj mus tod ces lawv mus tod thiab no, cov neeg muaj ntsis nti na. Ub, koj thaij koj tsis nyob twg los mas koj mus tod mus pem xwb yawg. Nyuj nraus los saib kawg nkaus na, cov phooj ywg nyob rau peb lub nroog, peb lub moos Noom Hej lub Tshav Tshiab na cov phooj ywg na. Sib nraus hnub vas thib 25 lub 8 hli xyoo 2022 na. Sib nraus los saib kawg nkaus na. Ob leeg los yeej nplua ib yam nkaus li, yeej tsis xiam piaj li, koj ua los kuv yeej nplua, kuv ua los yeej nplua koj li. Xov tooj thaij ces muaj ntsis co na cov phooj ywg sawv daws. Txawm tsis tshua, txawm muaj ntsis co tsis tshua zoo saib los txhob xav li cas na. Kwj deg kwj ha los tus tus neb tus tsiaj, hnub no coj tuaj nrau tau tsim nyog kawg nkaus rau peb cov niam cov txiv, cov phooj cov ywg sawv daws saib ua kev lom zem rau hnub no. Zoo siab ua tsaug ntau rau neb. Txhob los los tom no mas kwv nce twj ywm xwb mas. Thov kom neb tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, tu tus tsiaj tus nyuj twg los kom nrau zoo, kom nyiam nrau li no tas li na. Nrau tau 3 nas this kiag no na cov phooj ywg sawv daws na. Nrau tau 3 nas this kiag no na. Nplua tas tas li lub tshav no. Nplua dhau lawm na, tseem ceeb mas nplua xwb. Ob tug nyuj no yeej khov ib yam nkaus na, tab sis nws nplua xwb na. Nplua dhau lawm cov me phooj ywg sawv daws. Nplua dhau lawm xwb. Yog txhob nplua no tej zaum kuj raug thiab na, tab sis nplua dhau lawm nws ua ces nkaug ces nws sib zog dhau lawm ces nplees lawm xwb, nws txhos caug ntua lawm xwb. Cov me phooj ywg, cov niam cov txiv sawv daws nej tiv tas kuv tshooj YouTube no kom ua ntu zus na, muaj nyuj sib nraus, cov nyiam nyuj sib nraus li kuv, kuv yuav thaij rau nej saib nej thiaj pom kuv cov video na cov me phooj ywg sawv daws na. Cov tau nrau lawm rau kom tsim nyog qhov tus tswv ev zaub thiab no na. Txhob nti yawm. Tau 5 nas this kiag na cov phooj ywg sawv daws. Tuaj tus khiav ua ntej xwb. Cov neeg pheej los nti nti tshua pom khav heev na phooj ywg. Tej hnub zoo li no, tshav tsis kub peb cov nyuj, tiam sis kuj ho yog ua peb cov nyuj tsis tau thiab. Txawm ntau zoo li cas los ntau ua thaj ua ntuj xwb na, cov kwv tij na. Nej ib yam dab teb no na, cov ntawm kuv xub ntiag no nej mus ti dhau lawm, nej mus ti rau ob tug nyuj dhau lawm, ho cov los los txhob los lawm na, los txhob los ntxiv lawm. Txhob los ntxiv lawm, nej cov koob thawj duab maj mam rub xwb. Yog nej nyuaj txav zog, pom zog. Tom qab khub no na, khub no tau nrho tus Nom Vaj Lauj, tus Xab tus thiab Tsav Xyooj tus tus na, Nom Vaj Lauj tus tawm lawv los lawm na. Npis Lauj thiab Tsab Lauj tus, Txiaj Kuam Lauj thiab Nyiaj Nus Muas, Tsu Ham, Kub Lauj, nej cov no. Ob khub nyuj no nrau tau zoo saib kawg nkaus li, xws li tus nyob pub rau sab tom lub koob thaij no lawv thauj pog nram Moos Fees los hais li ntawd na cov phooj ywg sawv daws, nyuam qhuav thauj los tshiab no, tas li qhov lawv hais na, nyuam qhuav thauj los tshiab no, nws los deb los kawg nkaus thiab kuj yog nyiam nrau kawg nkaus na. Ob tug nyuj no yeej tsis yog koj tshav kuv tshav, yeej yog tuaj ib tsoom kev deb kawg nkaus li. Xws li tus ntas no tuaj tog Phu Moob Muas Moos Phu tuaj thiab. Tus nyuj no yog Nyiaj Neeb Yaj nyob Phu Moob Muas Moos Phu tus na. Ho tus li ib kub caws zog no tus no tuaj pog Xom Thaij tuaj thiab no na. Yeej tuaj ib leeg ib tsoom kev deb kawg nkaus li. Yog cov nyuj tsis hla tshav ces tuaj yeej tsis nrau npaum li no. Tiam sis thib no yog thib me pov tsawv los yeej tsis paub tuaj tshav tsis tshav li. Rau kom tsis nco tau mus tas xwb. Yog tag qhov twg los yog ho raug mob tsim nyog los thiaj li khiav xwb na. Nej nco ntsoov hais tias nej sab ko taw txhob tshais mus ze ze ob tug nyuj ntxiv na. Cia ob tug nyuj mus kev xwb nej ho txhob mus heev thiab txhob mus. Nrau kiag tau 9 nas this no na cov phooj ywg sawv daws na, nrau ntev kawg nkaus li lawm ntag. Tab sis yeej tsis tau muaj tus yuav txiav txim hais tias koj yuav yeej kuv yuav yeej kiag ntag na. Kuj ho zoo siab rau nej cov kam kas thiab nej txawj xaiv khub nyuj sib phim tshaj plaws li na. Cov hlob lawv ho tso cai rau nej ua cov cav nyuj sib nraus los nej txawj cav nyuj txawj xaiv cov nyuj sib phim tshaj plaws li, ho sib haum ho lub zog los loj ib yam nkaus li na. Cov nyuj luag tias muaj pob xaus pob kas mas nrau li cov no na. Xuas kub nrau tsis tau lawm ces xuas rab nrau ib txhia pab na. Tswv yim zoo tshaj plaws li nyuj na. tus no ces leej twg siab zoo ces leej twg nyob xwb na. Peb tej tab nej txav nej sib nraus nej na, nej txav kom ze na, nej txav kom ze tus nyuj twb txog siav lawm. Thaum nyuj ho nplawm los yog ho nrog li cas nej thiaj pab tau na. Ho nej cov tsis yog kas mab kas nej txav deb zog me ntsis na. Yog nej cov kas mab kas coj tau, cov kas mab kas nrog ces tej zaum nej ho thiaj soj ntag na. Nej cov uas tsis yog kas mab kas na. Tais kiag li qhov nej pom no na. Tus ntas tau swb kiag lawm ntag. Tus ntas tau khiav kiag lawm ntag na cov me phooj ywg sawv daws, tsis ua li cas. Hnub tshiab mam rov qab saib dua na cov phooj ywg sawv daws na. Yeej kiag li qhov nej pom no lawm ntag na.